Ay, idol na yung pag-oras mo. Siyak ni Ben Bautista kaduak ni Wash TV. Manipuriti Ilo ko sword ng mga daditay ko ito, idol. Karate di sonata para kada kay amin na sangapada. Sapay ko mga tayo kayo magustuhan. Sa dinuma iayan mo ita UAE wano Amerika amok nga agsulik ang tulad isidong Pilipinas Nabayakit kadang Australia Hawaii ako kunadang na isla Amok na nagsulikan tulad ta Sipay liti napapatikin ka Nagiti surat di da marangtayan Dalawa at taaw anak babae ang Dalawas nga iliw ay inkaleplepan Ayat mula makalungaw ti pamilyam Narang ay mang Jayan mo ajak ang Hong Kong, Saudi kapag didin na magang Agsulit kan tulad ng kapwam Tawan kastay bukod kapagiliyan Dagiti surat di da marangtayan Lawa at taaw anak babaetan Dalawas nga iliw ay inkaleplepan Ayat mula makalungaw ti pamilyam Dagiti surat di da marangtayan Dalawa at taaw anak babaetan Dalawas nga iliw ay inkaleplepan Ayat mula makalungaw ti pamilyam Dagiti surat di da marangtayan Dalawa at taaw anak babaetan Dalawas nga iliw ay inkaleplepan Ayat mula makalungaw ti pamilyam Dalawas nga iliw ay inkaleplepan Ayat mula makalungaw ti pamilyam Nagyaman kami, Apo. Kawit tayon.